Oeddech chi'n gwybod mae'r cyngor yn cael ei ariannu yn y ffyrdd canlynol? Grant Llywodraeth Cymru, 224 miliwn, treth gyngor, 106 miliwn, cyllid grant arall, 99 miliwn, ardrethu busnes, 53 miliwn, ffioedd costau ac incwm eraill, 46 miliwn. Mae cyfanswm yr rhain yn ariannu cyllideb net y cyngor, 528 miliwn pint. Dyma ein gwariant. Ysgolion, 148 miliwn. Addysg, blynyddoedd cynnar a phobl ifanc, 39 miliwn. Gwasanaethau cymdeithasol a llesiant, 148 miliwn. Adran y Prif Weithredwr, 74 miliwn. Cymunedau, 71 miliwn. A cyllidebau, 48 miliwn. Dim ond 20% o gyfanswm ein hincwm yw treth y cyngor ym Mwrdeistref Sirol Pen-y-bont ar Ogwr. Mae'r cyngor yn cael ei ariannu gan Grant Llywodraeth Cymru, ardrethu busnes, ffioedd costau ac incwm eraill, a cyllid grant arall. Mae pob punt o'ch treth gyngor yn cael ei gwario yn y ffyrdd canlynol. Ysgolion, 33 ceiniog. Gwasanaethau cymdeithasol a llesiant, 31 ceiniog. Cyllidebau, 12 ceiniog. Cymunedau, 9 ceiniog. Addysg, blynyddoedd cynnar a phobl ifanc, 8 ceiniog. Ac Adran y Prif Weithredwr, 7 ceiniog. Gwybod fwy.